Дьэ бүгүн биһиэхэ бэрт интэриэһинэй сэргэх тэрээһин бу буолар. Бу быйыл бу быйыл саҥа кинигэ таххыбыта «Мужская национальная одежда» диэн саха национальнай эр киһи таҥаһын хайдах тигиэххэ сөбүй диэн манна наһаа үчүгэй ойуулардаах, элбэх хас да мастер-кылаастардаах кинигэ таххыбыта. Бу кинигэҕэ маннык выкройкалардаах. Төрдүн тахха выкройка киирбитэ манна бу кинигэҕэ. Бүтүн сэттэ Төрдөн икки ду. Аһааччы выкройка киирбитэ. Төрдүттэн тахха. Онно размердарынан барыта. Уол оҕо киэнэ диэн, кыыс оҕо киэнэ диэн. Э, ой, бырастыы гына. Уол оҕо киэнэ диэн, онно эр киһи киэнэ диэн. Э? Авторбыт булаана бу Нахсорова Намына Афанасьевна диэн Дьокуускай куорат тохсус нүмердээх оскуолатыгар технология, уруһуй, черчение учууталынан үлэлиир. Эдэр Учуутал гынан баран бу бэйэтигэр үлэтигэр сүрдээх бэриниилээх, сүрдээх эппиэтинэстээх, ол иһин оттон бу кини үлэтин таһынан бу бэйэтэ маннык дьарыгыран бу бэрт интэриэһинэй маннык кинигэни таһаарбыта эһэ. Эһи көрбүккүт бу кинигэни? Ону холобур иһи бүгүн бу кинигэни атыылаһан баран бэйэтиттэн автографтаан кинигэ сөп. Манна наһаа үчүгэйдик барыта тугунан сурулла сылдьар били хардыытынан бастаан тугу оҥоруохха сөбүй, онтон салгыы тугу оҥоруохха сөбүй диэн. Ону бүгүн оттон бу кинигэ чэрчитинэн кини аан бастаан тигэр тигини саҕалыыр буоллахха били хайдах бу выкройканы оҥоробут диэн вопрос турар диэбэт тэмиэтэ хайдах оҥоробут диэн онно кини дьэ сүбэлэрдээх ол сүбэлэриттэн истиэххэ ону сурунардаах буоллаххытына баһаалыста уруну кини бу доскаҕа үчүгэй баатын баһааран биэриэҕэ уонна боппуруостардаах буоллаххытына онтон ыйыталаһыаххыт ону киниэхэ Күнүнэн. Так, бастаан былаана истинэн аҕалыырбытыгар материалбыт бата мужской бу кинигэ бастаан аҕалыырбыт. Оны декотировка ткани диэн баар. Оны билэҕит? Усадка биэрэр таҥас, например, хыбы таҥастар, чэ рубашка ылыахха. Туох дииллэр? Чараас рубашка диэн дьээдьэ киэнэ. Онно былаана хыбылаах былаана итиигэ уһуйтардахха кыччаан хаалар дии таҥас. Ол иһин 4 градустан үөһээ итии ууга уһуйтарыахха наада. Олох иппити кипяток ыламан тааска уган ылыаххытын сөп, кондиционердыаххытын сөп. Онно сытыара түһэн баран хайҕаан баран иитит эбэтэр стиралкаҕа ити кыраадыһын улаатыннаран биэрэҕит. Уонна хайаан даҕаны икки өттүттэн таҥаһы үтүктүөххэ наада. Онтон камзолга ити костюмнайдар, чэ габардин искусственнай да буоллун, иһин үтүктээн баран туттар үчүгэй, потому что таҥас кырыыта, итинник тутуллубут сирэ иһин биир хаалар. Онтон костюмнайдар, сорохтор шерстянойдар эмиэ усаапка биэрэллэр. Ол иһин икки өттүттэн хайаан да үтүктүөххэ наада. Итиигэ ол декодировка диэн буолар. Онтон мерка устааһын саҕаланар. Аны мерка устарга маннык лучше көрдөрөмүс. Ну, курьян иһэбин да яха, наадатыгар туох-туох мерка. Чэ, мужской таҥаска основной барыта туох. Уонтан тахса мерка наада. Сыр диэн, ол аата полуобхват шеи. Көрдөрөн иһиэм дии. Бастаан хайаан даҕаны талиятын фиксируйдуубут. Быанан, сантиметровканан ылан баайан кэһэҕит. Наһаа ыга уота мерка биэрэр киһи хайдах ыдьанан иһин ылыа уохтаах, сиһин наһаа көннөрүө уохтаах, хайдах турарына Тумус наһаа кэдириэн кэһэриччинэн, онтон таҥас тиктэххэ уже арыйа атыннык олороманан. Залом, складки тахсар, истэрин ылан кэбистэххэ кэлин тиктэххэ уже кыараҕас буолуон һээп. Бастаан маннык талиятын хайаан да фиксируйдуубут. Онон көрөҕүт ойоҕоһуттан. Иннэ онно кэннэ көнө буолуохтаах уровена. Онтон бастакы ити полообхват шеи диэн. Онно бу моонньун устаха. Бу кэмниргэ седьмой шейный позвонок диэн баар. Бу манан таарыйан көрдөххө бөлтөйө сылдьар ити хондуруос дииллэр. Ол онтон уонна манан ярыах ну точка икки уҥуох икки ардыгар сыр баар ити. Оннук ылыахтаахпыт. Бу уҥуохха тутабыт. Сантиметровка ол үрдүнэн барар. Уонна бу ярылнай точкаларынан маннык кэлэр. Баата полообхват шеи ылабыт. Моонньу киэнэ маннык. Потому что сорох дьон кини готовый выкройка кэтит паймаанньалаах буолаллар дьэ. Особенно дядялар. Аха, хайаан да бу полообхват шеи ылабыт. Бастакы ити буолар. Онтон полообхват бу полообхват шеи диэн, например, ити төрдүн икки диэн дьэ, хайаан да полообхваты сүрбэ бииринэн буолар. Выкройка, например, бээҕит тутар буоллаххытына, потому что биһи выкройкабытыгар киһи аҥаарын эрэ оҥоробут, иннэ кэннэ уоһун аҥаарданар. Онтон полообхват груди барар. Полообхват далее, полообхват бедер. Полообхват груди тугунан ааһындабыт. Маннык көнөтүк эмиэ. Уонна чуть-чуть бу лопаткаларыгар маннык таһааран биэрэҕит. Лопатки бааллар диэн. Ол онон чуть-чуть үөһээ таһааран биэрэҕит. Оны по выступающим точкам бу туотунан лаатылаатындарар. Күүскэ тардыбакка, ровно хайдах ытарына. Бу полообхват груди диэн, например, 88, алаата аҥаара 4,4. Аны курьян иһэн. Оттон талия эмиэ оннук же. Талиятын оннук ити буровна быа баайыллыбыт сиринэн ылыллар. Онтон полообхват бедер. Маннык барар. Ону хараҕа истээх баай дьоннор буоллахтар кыратык үөһэ алан биэрэр объем эбэ. Полообхват бедер эмиэ аҥаардарын суруйаҕыт. Ол кэнниттэн ширина груди. Бу основной меркалары барытын көрдөрөн кэбиһэбит. Ширина спины. Ширина груди, ширина спины. Бу маннык. Бу ханна ханыттан икки точка тахсар бу манан. Өссө хаҥа ылар дьоннор хараҕа хайыхха сөп. Линейка дуу, кинигэ дуу маннык кыбыттарыахха сөп. Икки өттүтүгэр. Кинигэлэрин кыбыннаҕына тахса сылдьар, ровно ол кинигэттэн кинигэҕэ маннык ылааһын буолар. Расслабь руки. Көхсүтүгэр эмиэ оннук кинигэтин ылан турдаҕына, ровно ити линейка кинигэ тахсар сиринэн үөһээ өттүнэн бу маннык лопаткаларынан ылан кэһэбит. Это ширина груди, ширина спины эмиэ аҥаара оһороллор. Например, 34, 17, 34, 17. Ата эдэр дьоҥҥо, ырыган дьоҥҥо бу манныктар тэбистэн буолар. Сорох дьоҥҥо була кэдэҕэр дьоннорго түөһүн өттө ширина груди улахан буолар. Онтон туох бөччөҕөр дьоҥҥо ширина спины наоборот улахан буолуон сөп. Разницалаах баайча, например, хас буолуон сөп манна 32, манна 36, 38 игин буолан хаалыан сөп. Онно Мин биир ол хайдах баарынан уларыппакка дьиҥнэ бүтбэккэ оҥоһуллар үчүгдүк. Мин биир киһи фигуратын индивидуальнай. Ол кэнниттэн ширина плеча. ШП. Спортсменнарга наоборот груди больше было. Ага. А, уонна тугу эппэтэхпин мужской выкрой мерка ыларга хайаан да хаҥас өттүттэн ылаҕыт. Например, ширина плеча бу хаҥас өттүн. Онтон чүөчэҕэ уҥа өттүттэн мерка уһуллар наоборот. Илии киэни, например, ыларга, саннын ыларга уҥа өттүттэн, дьээдьэлэргэ дьоҥҥо хаҥас өттүттэн. Бу маанньы киэн ширина плеча, бу маанньыта хаҕаланар сирэ. Мантан точка уонна бу манан санна бүтэр, эмиэ уҥуох бар. Тахса сылдьар уҥуох бар манан. Ол онно дьүргэнэр. Сиртэн основаниетын бу уҥуоҕугар дии. 15 например, манна. Маннык ороонну холбоһор сир, хымнаҕас сир. Уонна бу уҥуохха дылы. Ряда ширина плеча маннык сантиметровка сытар. ШП диэн 15. Так, ширина груди, спины ол кэнниттэн аны уһун тохтобут бараллар. ДТС диэн длина спины до талии. Ол аата көхсүтүттэн длина спины до талии. Бу эмиэ бу же уҥуохпутуттан, седьмой шейный позвоноктан бу тохтор сантиметровкабытыгар дылылабыт. Көнөтүк сиһин уһуннун баһаарабыт. Төрдүн биир аҥаар, төрдүн икки. Маннык сиһин уһунун. Дьон сиһэ эмиэ арааһынай. Кимиэнэ эрэ уһун, кимиэнэ эрэ кылгас. Выкройка корректировкалыырга. Ону өссө хороҕо тохтор буолаллар дьэ. Маннык сандалара ариханнары, левша левай тари улахан. диэн буолар. Ол онно өссө ВПК диэн баар. Высота плеча косая диэн. Ол бу ровно ити шипы уҥуохпутуттан бу позвонокпутугар ортотугар дылы маннык ыытабыт. Где-то биир балтараа сантиметр разницалаах буолар. 0,5 хороҕо тэбис-таҥ буолар. Те ВПК ДТС уонна ВПК диэн выкройка оҥорорго наадалаах. Ханнын уровенын баһаарар тохтор выкройкалар уонна сиһин уһун. Высота Плеча косая. Косая диэн бу маннык туора барар. Иккиэннэни уларытсын. Аһаа, бу выкройка оҥорорго. Төһөнөн элбэх миэккэ ылыллар, оччонон үчүгэй дьигинэ. Так, онтон ДТП диэн кэлэр. Бу ДТС спина буолар. Манан суруйуом дии. ДТП. Длина спины переда. Спины диибин, длина переда. Ол былаан эмиэ бу. Хаҥас өттүбүтүттэн хаҕылыыбыт. Основание шеи, шипа диэн ылбыппыт дии. Уонна көнөтүк түһэрэн эмиэ бу сантиметровкабытыгар аҕалабыт. Төрдүн төрт. Уонна ДТП кыайыннаах эмиэ длина переда косая диэн эмиэ оннук же бу ханныгыттан бу иһигэр лааҕылабыт. Бөччөҕө, кэлэҕэ диэн баһаарарга истээх иҥин дьоҥҥо үчүгэй. Меркалар. Бу основной итинник буолар. Онтон рукав барар. Обхват плеча диэн. Оппы обхват плеча. Ол аата илиитин кэтитин баһарабыт. Ровно хонно ханныбытынан ылабыт. Төкүнүччү. Бу уже обхват плеча аҥаардаммат. Илиитин сыалай барар. Рукав, например, полностью уже тутуллар. 31. Ону сорох дьоҥҥо булаана бу манан туох кэтит сирдээх им буолар дии аллараа өттүнэ билигин өччөҕүнэ ол саамай кэтит сиринэн ылыахха наада. Өссө сороҕо буоллаҕына туох дьээдьилэргэ хаҥас илиилэр буолка наоборот уҥа илиилэрэ кэтиэ деген ону көрөн кэтит өттүттэн например уҥа өттүттэн эмиэ ылыахха сөп чүөчэҕэ эмиэ. Ну в основном по ГОСТу по стандарту хаҥас өттүттэн Бу өттүтэ кэтээлээн биэрэр аһаа уоһун оннук арыйа кэтит өттүттэн ылыллан биэрэр. Обхват плеча, онтон обхват запястья. Обхват запястья быһыдьар. Бу уҥуох баар дии бигэ. Бу маннык атын ылаҕыт. Икки метка сразу. Бу манан уонна илиитин көнөтүк оннуктут. Уонна ытыс кэтитин маннык. Потому что туох пиджакка, камзолга рукав киирэ ити илиитин кэтитинэн көрөн. Сорохтор кэтит баайдыылаахтар дьэ. Манан кыараҕас буолан хаалбатын гына, например, пиджакка расчеттуур гынан, спокойно илиитэ ааһарын гынан. Бу эмиэ стандарт, уонна бу маннык эмиэ ылабыт. Уонна длина рукава. Эмиэ бу же уҥуохпутуттан чуть-чуть илиитин маннык токурутан биэриэхтээх хайаан даҕаны көнөтүк ылбаппыт. Бу уҥуохтан тоҥолоххо мы фиксируем маннык тутар тутабыт уонна рука уһун маннык примерно сиэхпит уһуна бачча буолар диэн кылабыт бу уҥуохтан Оччоҕуна маны туохтаатаҕына уһун баай буолбат Арыы уһун буолар ордук примеркаһын бириэлэн биэрэҕин. Кылгас буолан хаалыктаах. Онтон маннык көнөтүк ыллаҕына кылгыр. Кэлин тохуртаа маны үөһэ тахсан хаалар. Наһаа маннык буолбакка арыы маннык. Чуть-чуть согнутая, полусогнутая. Уҥуох фиксируем. Онно маннык. Эбэтэр кылгас була уҥуохха ылан баран бэйэҕит көрөн уһунун эбэн биэриэххэ эбэтэр уҥуоҕугар ылан баран. Да мин үксүн бэйэм маннык ылабын уже примерно желаемую длину диэни. Так, уонна рукав в готовом виде ханыахалык буолуохтаах. Бу манан где-то Ага, где-то так, потому что мантан үһэ таһаардахха, илиитин үһэ көтөхтөҕүнэ докуртаа манан кылгаан хаалар. Онто аһары уһун буоллаҕына наһаа удобно буолар. То маннык кэрдэнэр. Уонна длина изделия. Длина изделия көхсүтүттэн ылабыт хайаан даҕаны. Эмиэ бу уже седьмой шейный позвоночник Талиябытын фиксируем. Уонна рубашка ламаннык, уонна уһунунан көрөр уже. Хайаан да талията фиксируйдукка ортотуттан маннык ылаа. Бу длина изделия. Так, кинигэ. Онтон бу буоллаҕына кинигэҕэ буоллаҕына туох? Ити основной тугу хайаан көрдөрдүм дии выкройга меркалары. Оттон бу кинигэ киэнигэр туох баар? Основнойдар эрэ бу. Обхват груди, обхват бедер, обхват талии, ширина плеча. Ширина плеча диэн бу манныкабыт. Длина рукава, длины, длина спины до талии, уонна обхват шеи. Онно буоллаҕына, например, туох буолар? Бу маннык көрдөххө буоллаҕына, чэ, ханнык эрэ төрдүн алтыс, ханнык эрэ төрдүн ахсыс размер буолан хаалар дии. Ону хайаан да улаханын ылар ордук. Кыра буолбатын гына. Уонна По ол... груди, да? А? По груди? Это основное, например, по груди көрөбүт, по бедрам, по, по талии, по ширине плеча, длина рукава. Короче, по основной бартын химби көрөһүн. Онтон длина изделия бу готовый выкройкаларга уже киһи ростун, бу стандарт тоҕус ростар буллади, 178, аҕу, 180 курдук. Ону кыра уҥуохтаах дьоҥҥо арый сиһин кылгатан биэрээһин выкройкаҕа уже бэлэм тугу. Ону билин көрдөртүм. Эбэтэр өссө уһун киһи булааны сиэҕин иҥин уһатаан, хон уһунун уһатаан. Ол оннук. Это пока садись, да? Так, Мен бу выкройкалары көрдөрүөм баһаарыам. Өссө меркаларга вопростар бааллар дуо? Не, вроде понятно. Туох бу меркатын ыллыбыппыт да, онтон били туох свободное облегание Прибавки. эбиллер эбиллиэх Хайаан да эбиллэр аһаа динникке обязательно. Свободное облегание билин примерно этэтиибин да. По груди обязательно прибавка эбиллэр, обхват плеча эбиллэр, полуобхват шеи диэн ону дьаллатан, туох выкройкаҕа уже кэҥэтэн биэрэбит. По талии, по бедрам эбиллэр. Оны ол оҥороргор выкройка оҥороргор эбэҕин да или бу Выкройка оҥорорго. бу сантиметрдарга эбэҕин Аха, ити хайаан даҕаны, например, Дьэ, туохтан аҕалыахха полуобхват груди Дьэ, хас диэххэ 100 буоллун һэ. Ону аҥаара биэһин буолар. Уонна бу биэһин битигэр эбэбит прибавка. Сүүскэ уотах аҥаардаабыппыт. Например, рубашкаҕа, хахалыы рубашкаҕа хаһа эбээччибини мин алта игин аҕыс игин ити классическай хахалыы рубахалар бааллар дии. Онно 6-8 сантиметр рубашкаҕа. Онтон оҕо диэнигэр Аҕыс оннук оҕоҕо эмиэ оччо сантиметр эбиллэр. Туох даҕаны оннук улахан киһи киэн оҕо киэнинэ хайаммат. Лучше чуть киэҥ буолбутун киһи кыччатан биэрэрэ ордук. Киэҥ манан кып-кыараҕас. Онтон камзолга буоллаҕына хаһа эбэбин? 10-14 сантиметр. Прибавка бу по груди. Туох диэн, например, 14 була двухбортный. Вот икки тимэхтээх двухбортный буолар. Биир була однобортный була биир мындык. Пиджак кэнэ курдук биир тимэхтээх Эмиэ була. туа 10-14 буолар да. Аха. Оны көрөн. Хороҕо була сложный фигуралаахтарга быдан элбэх прибавка бэн биэрэбит. Онтон уже примеркаҕа ылан биэрэр ордук. Онтон бу выкройкаҕа двухбортный киэнэ бар дуо, однобортный хотя Бу двухбортный. Двухбортный дии. Аха, двухбортныйдар. Бу двухбортный диэн бу иккилии тимэхтээх. Так, онтон полуобхват груди, полуобхват талии, полуобхват бедер. Онно, например, ырбаахыга буоллаҕына, чэ, в основном по бедрам. Где-то аҕыһыы игин эбэбин. Бу маннык көрөммүн. Антан чуть-чуть кыра буол. Например, алтаны эптэхпинэ, биэһэ эбэбин. Арый кыччатан, эбэтэр, например, тэлээркэй наоборот буолар буола өссө элбэтэн биэрэбин. Аҕыс биэстиэн хайда туо Ата ити көрөҥҥүт бу манан, например, прямой рубаха буоллаҕына, манна, например, аҕыһы эппит буолха аҕыһы, например, ой, алтаны эппит буоллаххына чуть-чуть биир сантиметр кыччатан Наоборот биэриэххэ. Аха. Онтон, онтон по талии көрөммүн, үксүн по талии туох, прямойдар дьаһахалыыга, классическайдарга, уоһун була прямой түһэрэн кэһэбин. Онтон пиджак, игин, например, выкройка оҥорорго камзолга им приталеннайдар дьэ. Бу чэ уону эппит буоллахпытына, чуть-чуть кыччатан чэ, 9, 14 була примерно 13 по талияны көрөн эбэбин. Прибавка. Тоҕо иһин биир үөһээ кэтит буолар. По груди иһин биир улахан буолар. Эбэтэр туох чэ бүгүн 13 олох редко, олох көбүс көнө хоҥҥо. Үксүн арий кыра, иһин биир приталеннай буолан фасонуттан көрө. Тоҕус үксүн бу баччаны эбэбин. Далее по бедрам. Уонна ол выкройка оҥорорго ширина груди ити ылбыппыт дии. Ширина спины. Онно эмиэ прибавка эбэбин. Иккилии сантиметр. Эбэн биэрэбин. Ширина груди на ширина спины диэн сокко туттуллан көрдөрүөм эрэ. Бу выкройка үксүн маннык буолар дии. Бу спинка, бу полочка перед. Бу линия груди. Бу манна эбэн биэрэбин баата. То эти талии больше, чем бедра, да? А? О, онтон бу камзолга былааны мантан көрөммүт, например, 14 эппит буолаххытына примерно кыччатаҥҥыт 12, 13, ровно бачча буолар диэн хоох фасонуттан тутулуктаах. Бу рубашка киэн хоруйдум, бу камзол киэнэ. Примерно көрдөрдүм. Эһиэхэ туох киэнэ нааданый? Камзол дуу, рубашка дуу прибавкаҕа? Ну, вообще, что-то непонятно. Талия, талия Бу талияҕа камзол кэлэр. Чэ, талияҕа камзолга бу баччаны эппит буоллахпытына, по бедрам буоллаҕына 12 гинэ биллэр. 14 тэлээркэй буолар. Камзол. Онтон бу чыча маны хотон кэһиин рубашка Тибиирэ бу Хорошо. Бу маннык хэп. Бу ширина груди диэн бу манан кэлэр ити. Хонно ханнан ылбыппыт ти. Бу расстояниетыгар. Прибавка бэн биэрэбит. Уонна бу манан икки ортотугар бу ортотунан маннык боковая линия булуллар. Например, дьэ хайдах Уонна курайтан көрөрүм эрэ. Выкройка бэҕит тутаҕыт ту или готовайынан туттаҕыт ту? Чэ готовайы баһарыам дии. Ити ойуутун туохтаам эрэ? Оттон выкройканан по размерам конкретно по размерам сылдьар да ол иһигэр холон? Аха. Бу туох Кимнээн баран Например, бу манна рубашка бу рубашкаларга так, ахсыс страницаны арыйдахха бу манна рубашка. Бу мужчина размердар төрдүн иккистэн биһин ахсыс кылы выкройкалаах барыталаах. Оҕо киэнэ ростуна. Аха. 92 сантиметртэн 164-кэ дылы. Бу расход ткани диэн Уонна бу, например, выкройка на листе С. Ол аата бу манна көрдүүбүт. Быһыттар. На листе С диэн быһыттар. Уонна, например, детская рубашка голубой өҥнөөх, мужской была оранжевай өҥнөөх диэн. Бу маннык арыйаҕыт. Уонна ити бастакы страница таблица баар ди размердардаах онон быһаараҕыт. Төрдүн алты сирин буолар. Аха. Онно буһурулла сылдьылар бу оранжевай на листе ыс оранжевай быһыйтар. Ону уонна туох өссө ити выкройка быһыыта быһыйтар. Бу нүөмэрдэринэн сылдьар. Бастакы диэн бу полочката. Бу сурулла сылдьар перед икки деталь быһыйтар. Маннык өҥнөөх оранжевайы көрдүүрүт например выкройка булан таһаараҕыт. Уонна бу выкройкаларга припуск эбиллибэтэх. Ол аата туох? Припуски добавляют. Сиигигэр бээҕи тэбэн биэрэҕит. Сорох дьон биир сантиметр, ким эрэ икки сантиметр, ким эрэ балтараа. Оттон чуть элбэҕи эбэр ордук. Сыыһа халты тигилиннэҕинэ то лучше элбэх буолар ордук. Биир сантиметр вроде постоянно тигэр дьоннор эбэллэр. Уонна, например, дьэ выкройкаларбын дьэ көрдөрүм. Вот эти мужской постоянно туохта стойкада хаҕата? Хоох. Туох буолуон сөп эмиэ. Онтон бу стойка былаана сахалыыга үксүн стойка буолааччы маннык дьээдьэ киэнэ кыра. Эбэтэр уол оҕо киэнигэр отложной бу воротник. Вот бу уол киэнэ бу до какого размера баарый, например, эр дьоннор эмиэ бу маннык образияны кэтэллэр дии. Ага. Бу уол киэнэ былаана 105 аҕыска дылы. Ругуна. Ростунан. Например, бу Онно размера манна хурулла сылдьар. Не-не, я имею в виду холобур бу маннык дээдэ мин ырбаахыны кэккэтиим баҕар оччоҕо Ото размертан наһаа улаатыннарар эмиэ бассыбат. Например, бу манан обхваттарын таҥнаан көрүөхтүн. Обхват шеи, например, 36 буолла. Обхват груди 82. Нет, ото холобур дядя киэн иһимэр обхват шеи же больше же больше же будет. Аны аһары улахан, например, эти 164-тээҕи биһин размер оҥорорго тяжело будет диир. Хаҥаттан оҥорор ордук. Просто я имею в виду холобур ити төрдөн аҕыс биэһэн размердаах дээдилэр эмиэ маннык ырбааханы кэтиэхтэрин баҕарыахтара диэн Оччоҕуна бэйэҥ оҥороҥ Бэйэн один готовай выкройка наһаа бассыаха. Аха, бу оҕо киэнник буоллаҕа дии. Атын чуть улаатыннарыахха сөп. Но аһары улахаҥҥа кыайан киһи көһөрбөт. Эрэйдээх соҕус буолар. Ити выкройкалары. Манна кырбаахын эмиэ на мужчину большой размер надо было. Так, бастаан чэ бу маннык рубашкаттан хаҕалыам да. Так. Чэ бу размердарын баһаардыбыт ити. Бу берет, спинка, маннык ыйдьаха, выкройкаларбыт бааллар. Можно Манна прибавить. Спинка. Бу маннык һэ, бу булочка. Уонна бу саннын, например, кэтээн көрөҕүт, уонна рукав баар диир. Бу рубашканы корректировкалыырга үөрэтиэм. Бу хайаан даҕаны маннык ортотугар линиялардаах нить основы диэн. Манна нить основы бу манан буолар. Долевая. Долевая. Нить основа эбэтэр долевая. Ону ити таҥаска кромкаҕа уурары билэҕит да? Ити бүк туттаха кытытыа маннык кромкалаах буолар дии. Ити кромка устата ити сылдьар нить основы долевойбут. Онно туора, например, бу таҥаспыт маннык сытар, бу маннык кромкалаах. Бу бүк тутуллан сытар дии. Ол онно бу маны ыламмыт таннары маннык сытыарбаппыт. Бу маннык буолбат. Бу нить основата ыһыллар, кини нить основата быһыйдьар. Ол иһин сиигинэн аһаа долевойунан бу маннык көнөтүк ууруллар. Хайаан да уонна туох өссө тугу кэтиир бу маннык линиятын көнөтүк тардаҕыт сплошной уонна бу расстояние уонна аллараа өттө расстояниета биир буолуохтаах. Даже хороҕо чуть-чуть ити балтараа сантиметр, биир сантиметр ханньары бардаҕына, кэлин таҥас суйдаххына ити эриллэн халбыы диэн таҥастар бааллар. Джинсы ыстаан игин особенно эриллэр. Сиигэ туора сылдьар. Ити долевой тутуспатах инник буола хуйулуннаҕына. Ойон хайаан да маннык тэҥнии-тэҥнии. Особенно бүрүүкүт үчүгэй көрүөххэ наада. Таҥаһа эмиэ ыксаабакка, уну күүскүтүнэн тардыбакка аргаайды кууран, уну сииктэринэн оннук баһар ордук. Так, бу манна, например, длина рукава биһи ыларбытыгар Так, бу маны ылаҕыт, например, шипы, уонна бу маны эбэҕит. Ол аата сплошной бу манта. Например, ким эрэ илиитэ уһун буоллаҕына туох. Чэ, бу выкройка уһун буола лучше тыытар тыытымыахха наада. Лучше примерка маннык ылан биэрэҕит. Онтон кылгас буоллаҕына көрөҥүт санна чэ улахан саннылаах киһи буоллаҕына бу манан чуть-чуть эбэн биэрэҕит. Биир-икки сантиметр курдук эбиллэн биэрэн сөп. Маннык выкройкати корректировкалаан биэрээһини көрдөрөбүн. Санна, например, камзолга эбин. Бу маннык арыы эбэн биэрэҕит. Өччөҕүнэ эбэн биэрдэххитинэ бу манна эмиэ чуть уларыйар. Бу манан буллаҕына туох эптэххэ рукав уһунун чуть-чуть кылгатан биэрэҕин. Аха, отуор маннык таһааран биэрдэххитинэ бу манан олорон испэт. Волна это рукав олордорго наһарыйдах буолааччы дии. И так рукав улахан, ону маны үһэ сборкаланар. Чуть-чуть аллараа түһэрэн биэрэҕит. Бу маннык. Например, 2 сантиметр эбиллибит буоллаҕына, манна 2 сантиметр аллараа түһэн биэрэр, эбэтэр балтараа сантиметр. Ол оннутугар бу длина рукава маннык уһатаҕыт уонна бу аллараа түтэр эбэҕит. Бу маннык үөһээ таһаарыллыбат, наоборот. Саамай улахан ошибка иннэ сытар. Бу маны улаатыннараллар уонна маны үрдэтэн кэһэ уонна уже рукава туспа Бу сылдьар манныкка. Ити камзолга рубашка. Но рубашка киэнэ ханна чуть покатай буолар. Бу миэнэ бу сылдьар дьэ. Рубашкалар манныктар арый. Манан кэлэр деген. Онтон камзол киэнэ буолар уже пиджак киэнэ курдук барар. Уоһин рубашкаҕа манныкатын ыччат ыытымыахтым иһин биир уһун соҕус буолар. Уоһин лучше длина рукава эрэ эбэр үчүгэй баларга, например. Сиэҕэ кылгас буоллаҕына. Ол кэнниттэн ширина груди ыларбытыгар бу сылдьар обхват груди. Бу мантан маныхайгылы уонна бу ортоку линиятыгар бу бадныкатыгар барбаппыт бу былааны тимэх киэнирбит тутуллара уһун. Ойун бу бастакы саамай кытыыга ортотугар сылдьар бу бастакы хаҕыламмыт линияҕа дылы ылаҕыт обхват груди. Бу манна дальше бардахха тиктэххитинэ иһин бүк тутуллан иһирдьэ киирэн хаалар. Бу манан көрөммүн, например, хэп түбэһэр доһуох тыйын быыкырайкаҕытын кэптэҥниигит. Хайаан да улахан буолуохтаах. Ровно буолбат. Например, обхват груди 100 буола, манна ровно 100 сытыа суохтаах. Күн би 110 игин буолуохтаах, потому что прибавкалаах уже готовая выкройка. Ровно ыллаххытына олох обтяж буолан хаалар, ыбыл олорор прибавка тоһох. Бу по талии, например, истээх дьоҥҥо эмиэ по талии таҥнаан көрөҕүт. Бу балар көнөлөр, а так хороҕо туох атын чэ буурда айым выкройкалар маннык оҕустар баар буолаллар дии. Оннукка, например, истээх киһи кэнэн ылан просто манныкаты маннык көннө көнө туттардан кэһэҕит. Оччону спины и полочки одинаковые должно быть. Ага. Уонна бу маннык мээрэй хоох одинаковый ботах чуть-чуть атын буолар иһин биир. Где-то спинка шире буолар, где-то полочка шире буолар. Үксүн полочка кэтит буолар. Бу маннык бу эбэҕит, эбэҕит уонна хайаан даҕаны бу полуобхват груди бу сүүспүт буттаби онтон биэһинэ тахсыахтаах. Бу манныкатын көрөҕүт аҥаардаабыккытын. Манна сүүс буолбат. Быкырайка аҥаара эрэ дии бүк тутуллар буолла биир эрэ өттү мантан маныха кэрэллабыт уоһун. Оччону немножко били туон ширинатын туох эбэр буоллаххына ханан эбиэххин эбиэх тугунан эбэбин? Чуть-чуть эбэр буоллаххытына лучше на размер больше ылаҕыт. Короче, выкройканы основной то по, по груди ыла. Да, по груди лучше көрөр ордук. И эбэтэр улахан байыстаах киһи по талии. Потому что по груди эрэ ылан кэбистэххэ иһэ улахан баай буолан маннык маннык таҥас эбиллибэт буоллаа дии. Ол иһин по талии көрөҕүт. Короче, самый улахан объема ханна баар, он, ону ылаҕыт. Ол выкройканы, например, 46, 47, 48, Онтон, онтон уже плечотун эбэҕин ду или Эбэҕин, да. Вот, бу маннык көрдөрбүтүм. Ага. Онтон, например, плечо кыччатар буоллахха, бу маны лучше пока тыыппакка примеркаҕа көрөр ордук кыччаттахха. Немножко припосадить, да? Да, лучше припосадить. Припосадить буоллаҕына, бу ортоку линияттан маны 5 сантиметров, 5 сантиметров тэбистэҕин мээрийдээн манан эрэ. Ону үчүгэйдик олорорун гынан двойной строчка машинкаҕа ити улахан шовунан двойной строчка оҥороот уонна ону тардан биэрэҕит. Оҕолор рубашкаларын ити бу корката маннык тэбэ сылдьарын курдук иһигэр тугу эрэ тигэҕит дуу или Халыҥ туох сетка туттуллар. Только сетка иһин биир аалар. Уоһун таҥаһынан бүрүйэн биэрэр ордук. Эбэтэр кытаанах таҥаһы дублеринаан баран, например, габардин игин ити дублеринаан баран бэйэс угуохха Мин өссө тугу угабын? Кытаанах подплечниктар бааллар дьэ обычный точной рукав кэнэ. Ону бүк тутама угабын. Эбэтэр туох ылабын? Флис ылабын, ону треугольник гынан быһабын маннык. Устата размертан көрөммүн улахан кынабын уонна кыччатан иһэн уонна ыла эриэн кэһэбин ролик гынан уонна ону олордон биэрээччибин үһээччитигэр Онтон интикен бу оччону ити туох плечота меньше буолар да? Сахалыыга меньше буолар ити камзолга тиийэликпин камзол сахалыы рубашка бу балар буолааны классическай хоҕус буоллаа Онтон бу бүтэһикигэр баар оҕо киэнигэр бу манныкка буоллаҕына кылгас буолаллар Например, мин выкройкаларбар балтараа сантиметр кылгаабыт. Ханна 15 буоллаана, ото уону саҥаар этим буолар. Бу да хаҕарыан. Хаҕарыан биэрэр. Но ону ылар не стоит выкройка, уже хайдах баарынан тигэҕит, уонна примеркаҕа киһи кэлэн турдан көрөммүт ылар ордук. Выкройкаҕа уже готовый выкройка атыытар не стоит. Онто ити флиги хайыбын диин рулоннан эрийэн. Онтон хайдах хайдах тигэҕин? Олордоргор Иһитчэнэн син биир тонкай подплечник киирэр. Бастаан олох чараас подплечниктыыбын иһин биир оҕоҕо даҕаны улахан да дьоҥҥо. Уонна ол подплечник үрдүтү иккис бу подплечнигым, онтон таҥаһым сиигэ кэлэр, ити рукавым санным, уонна ол үрдүтүгэр роликпын олуттан биэрэбин. Онтон ролик ити туоҕа узкай өттө таһыгар буолар да или наоборот иһигэр буолар? Узкай өттө диэн тугун этаҕын? Кончига. Таһыгар оҥоробун. Бу улахантан эрги эргитэр ордук. Ото мантан хайаатахха үллэн хаалар хочу тоһох. Оччону широкой өттүттэн эрийэн баран Уону үөһээ таһаарабын. Синигэ сүттэр уонна илиинэн тигэбин. Подписниктары үксүн илиинэн тигэбин. Онтон сетканнан буоллаан аһыйдаххына? Сетканан мин бэйэм наһаа сөбүлээбэппин. Канан баран туох бүк тутабын сетканы уонна олох уппуһун гынабын. Почти биир ширинаны 105 сантиметр быттыги таҥас ширината почти ону бартын ылабын. Уонна туох бүк тутабын уонна складкалыыбын барыта маннык складка хаста даҕаны улатан көтүрэ көтүрэбин. Эбэтэр сборкалыыбын игин. Уонна бу кытыытыгар, например, бу бүк тутуллубут сиригэр бу маннык аҕалан кырыйталаан биэрэбин кытыытын. Маннык буолар. Онтон ол сборкаан посередине гынаҕын да или с одного конца? Бу. Онтон бу буоллааны тугу шов ээ туох бүк тутуллубут өттүм. Бүк тутуллубут өттүм. Бу маннык буоллаа изгиб аһаа бу таҥаһым быһыттаҕа дии маннык. Бу бүк тутуллубут өттө үөһээ өттүгэр буолан хаалар. Онтон бу өттүнэн тигэбит сборкалаан, складкалаан. Оны өр баай олордобун сетканы бэйэм эмиэ. Көрө-көрөбүн. Сорох таҥаска олох улахан наада, сорох кыра наада. Уоһун балтараа миэтэрэни ылан бараммын ити олордо-олордо кыччатабын. Оһон үксүн подписниктары тута. Туох хорох чараас пай подписниктар бааллар. Точной рукав обычный ди. Ону мин ити халыҥ оҕотун халыҥ поролон. Ол халыҥ поролон маннык подписник бу маннык ди. Бүк тутан биэрэбин ортотунан. Бу манныката бу манын кэлэн биэрэр. Маннык. Уонна манан тигэбин илиинэн. Өттүнэн. Уонна бу муннуктарын катык иһиччи уган маннык биэрэбин. Илиинэн угаммын тигэн кэһэбин. Арий плавный төкүнүк гынан Оччону ол маҥнай туоххар? Туох, например, рубашка тигэргэ икки пара подплечник хайаан да ылабын. Дьон сакаастыырыгар, тигэрбэр. Потому что биири ханнытыгар, уонна биири буола дьөпчүүр оҥоробун. Кытаанах үчүгэй. Камзолга буоллаҕына сложный подплечник туттабын, пиджак кэнэ. Мужской сложный подплечник диэн баар дии, улахан баҕайы улахан. Ол ону туттабын, саннытыгар дьээдьэҕэ камзолга уонна обычно эмиэ маннык вточной рукав кэнинэн эмиэ чөпчүүр оҥорон биэрэбин. Онтон туохха өссө бу моонньулара улахан баай моонньулаах буолаллар дьэ кэтит. Ол онно Бу баларын аллараа өттүлэрин маны олох тыыппаппын. Бу маннан эрэ, ханнын эрэ өттүттэн дьаллатан биэрэбин. Маннык уонна маннык аҕалтаан. Маннык кэҥэтэбин моонньу этикетит дьон киэнин. Онно, например, воротниктаах буолар диэ. Өчөө воротнигым уларыйар. Настойка воротнигы көрдөрөн. Дьэ бу маннык ылабын уонна сантиметровканан мээрэйдиибин төһө буолбутун. Биир бастаан дьэ бу манна хастыахха 38 буоллаҕына бу дьаллаппытын кэнниттэн түөрдүн биир буолан хаалар. Ди разница 3 сантиметра. Онтон воротнигын миэнэ бу сылдьар. Только воротник бу манна изгиб. Онно тугугар бу изгиб өттүтүгэр көбүс көнөтүк эбэн биэрэбин. 3 сантиметр эбиллик була манна 3 сантиметрбын эбэн биэрэбин. Бу өттүн тыппаппын. Это уже полукруг. Изгиб эрэ өттүтүгэр эбэн биэрэбин. Например, өссө маннык воротниктар бааллар Оҕо киэнэ. Бу. Ол онно буоллаҕына маннык эбэн биэрэбин. Бу мантан 4 сантиметр курдук түһэрэбин. Маннык. Уонна 3 сантиметрбын эбэбин, 4 сантиметрбын манна таһаарабын уонна хаҥаттан маннык ытабын. Ити моонньутун кэҥэтэн камзолга эгин эмиэ бу маннык воротникчи бу. Онтон бу манныкатын наһаа резко буолбатын гынан эмиэ арыы плавно маннык түһэрэн биэрэбин. Ол кэнниттэн бу маннык ыламан бу аллараа өттүн бу расстояние ровно бу икки ардытыгар кэлэр. Бу мантан маннык. Ону өссө хахалыыга воротникпыт ровно маннык элбэт. Бу манан бүтэр. Аһаҕас буолар дии. Ол иһин ол точкалар кэлэр. Аты ити выкройкаларга точкалар бааллар аны бэлиэ. Ону хайгылы кэлиэхтээх. Бу уһуна уонна бу маны хайгылы. Маны расстояниета быһыдьар, быһыдьар. Иннин кэлин воротниктар оннук гынан биэрэбин. Онтон уонна өссө туох вопростааххытый? Онтон кылгатар буоллаххына Эмиэ инник Эмиэ бу мантан рубашканы барытын холобура полочкатын и ну руаха холобура 176 а у человека Рубашка была на прямой кем уоһун просто аллараа эрэ түттэ Оттон приталенная ча камзолу көрдөрүм. Онтон холобура метр хетте 16 выкройка. Классическая. Онтон буолна киһингене метр алта уон аҕыс руоха. Онтон алларыттан эрэ гыннахына пройматыгар эмиэ туох буолар бутта. Этини билин көрдөрүм. Рукавата аллара баай буолар. Когда хочется маннык поднять диэбит курдук. Онтон хахалыыга өссө туох ити хонноҕун анна киэҥ буолар. Обычный пиджактааҕар игин быдан аллараа буолаллар рубашкалар. Так, көрдөрүм. Талия, ой, грудь, талия, бедра. Маннык кэллэ. Ону буллаҕына тугун? Бу биһим көхсүтүгэр тохтон ылбыччы бу мантан. Бу долине талии. Ити мерка ылбыппытчы ДТС диэн. Бу манныкабыттан маныхайга тутабын. Например, бу уже готовайга бу бачча буолан хаалар. Бу манан кэлбит. Кылгас систээх буллаа дии роста кыра. Бу ДТС-пын маннык курдук талиябын таһааран биэрэбин. Бу чэ 1 сантиметр тахсыбыт буоллаҕына, бу линия груди эмиэ 1 сантиметр үөһэ таһааран биэрэбин. Хаҥаттан тардабын уонна бу точкабар маннык илиитин Онтон буллаҕына бедра бу расстояниета тут наһаа уларыйааччыта суоҕа. Примерно, если что, наһаа сложно была бу мантан талияттан бедрата бу примерно сантиметровканан икки расстояниетын көрөҕүт. Чэ 18, 19 игин буолаллар. Маннык. Онно маннык таһааран биэрэ. Онтон туо үөһэ таһаардыҥ ба точчоно проймата эмиэ уларыйда, оччоно рукаваҕын эмиэ уларытаҕын. Да. Кэллэ рукавам. Нить основу доливаем. Бу миэнэ була бу манан һырыттаҕа дии. Высота Кэлэр. Уонна мантан эмиэ чуть-чуть биир балтараа сантиметр ылан баран аллараа түһэрэн баран. Маннык. Высота бу расстояниета бу санна уонна бу икки санна баар дии маннык холбуугут ортотун булаҕыт ону көбүс көнөтүк маннык аллараа түһэ именно бу линияҕа буотах хороҕо бу манан да кэлиэн сөп маннык главная линия груди көнөтүк түһэрэҕит хаһый например 18 буолла дии высота высота аката 18 сантиметр өччөҕүнэ манна минус полтора сантиметра диэн баран ол аата манна 16 аҥаар буолар высота аката инник көрөҕүт бу икки санны бүтэр туохтарын выкройкаҕа тэҥниигит готовайдары тэбис тэҥник уураҕыт линия груди таҥкынан биир уровень барыта буолла хайыыбыт ортотун булаат уонна көбүс көнөтүк маннык түһэр уонна бу точкаҕа расстояниетыттан полтора сантиметр көҕүттэн баран высота аката булар О, полтора сантиметра. Стандарт. Икки сантиметр диэччилэр, онно былаана туох. Наһаа түһэн хаалар. Не очень. Ото холобура алтыда сантиметры кылгатар буоллаххына балтарааны хайыгын. Ага. Бу, бу уже меркам баар була высота акатын. Ол оннукан бу высота аката 16 аҥааргын бу мантан үөһээ таһааран биэрэҕин. Кэллэ. Олох улахан тохха погрешность кэлбит көрөбүн. Онтон чуть-чуть бу манан биир-икки сантиметр була бу маннык боростуойдук ыламан тардан кэһэҕин. Улахан уларыйыы дэнник. Хайаан да балтараа выкройка тутарга эмиэ. Мин, например, выкройка тутарга бастаан бу базисную сетку оҥоробун, высота акаат ылабын уонна оннукабар балтараатын көҕөрүтэн мамматы күүһэ таһааран биэрэбин. Оччону это уопсай формула да ити туоҕу били рукаван туоҕун оҥорорго. Онтон кып-кыракий хамсаппыт буоллаххытына просто бу үөһэттэн ылан биэрэҕит. Балтараа биир Билигин даҕан иннэ даҕаны иһин үөһэттэн ылбыппыт. Таҕа бу маны таһааран биэрдэххэ чуть-чуть. Онто хороҕо наһаа улаханнык разницалаах лучше бу балтараа сантиметр көҕөрөтөҕө бу готовый высота акаатытта. Улахан разница тахсыбат. Бу маны кытта ари араа-бараа тахсыаҕа. Биир 16 аҥаарын, эти балтарааны көҕөрөттөххө. Выкройка оҥордоххо көстөр онно. Это с одного раза не поймешь. Сложно, да? Сложно, да. Өссө туох вопрос баарый? А, рукав букетите. Хорох дьон илиитэ сигин Дальше эти кытчахтыбыт холбурабыт хахан төмөтөргө. Оччоҕуна и рукава укорачиваем. Да, рукава просто обычно так укорачиваем. Ну. Бу маннык самое главное обхват плеча будет. Онтон по ширине хайыбыт или просто Бу маннык кытчыыр буоллаҕына дьэ. Ага. Бу буоллаҕына кыччыыр буоллаҕына бу мана О, в смысле, кобра алларыттан 6 сантиметры кыччатаҕын диигин дии. Оччоҕуна буонна как бы били Ол онно буоллаҕына бу точкатыттан ой бу сыһататтан Онно ити туох ылбыппыт ти ытыһын кэттин. Онно буоллаҕына примерно 14 сантиметр эбэтэр комфортный гынан маннык ити сантиметровканан тутан көрөҕүт 14 сантиметр. Уонна этэргэ манан кэтирээн биэрэр буоллаа шире буолан онкаҕытын икки гынан аҥаардаан баран аттан линия таттан просто көнөтүк прямой линия. Да. Причем не не по всей длине, а Да, бу крайняя точкаларга точкаттан только Просто вы заужаете. Онтон киэҥ буоллаҕына, например, прямо түһэриэххитин таҥнары, например, платьеларга например, аллараа киэҥнэр бааллар бытта. Бу же точкалартан просто манна эбэн биэрэҕит. Маннык тэлээрдэн биэриэххэ. Эбэтэр он уже моделирование буолар. Уонна манжетом узулурээн тахса. Манжет уларыйар. Онно була уже бу выкройка готовый бу выкройка тахсан кэлэр дии. Онно онно тэҥнээн ровно по этой выкройке чэ 10 сантиметр буолааччы, 10-12 сантиметр манжет угула. Маннык. Өссө буолааны хайааччылар дьэ бу манан аллараа рукав ари маннык волна игин оҥортолааччылар дьи урукку стандартынан. Наһааннык мин туттубаппын. Бу, бу манныкатын көнө оҥоробун. Кыһылынан көрдөрүөм эрэ. Эмиэ манжет это скрадывает. Ата бу маннык көнө оҥоробун. Уонна бу манан чуть-чуть биир балтараа сантиметр түһэн биэрэбин. Уонна 90 градусов тардабын маннык. Уонна бу маннык холбоон кэһэрэбин. Оннук плавный оҥоробун рукаваны. Сантиметр инэ эрэ түһэр. Главное манна 90 градус, чтоб икки өттүттэн холбонноҕуна сплошной төкүнүк гынан барар гына. Низ рукава. Онтон көбүс-көнө оҥордоххутуна уһун рукав буоллаҕына онтон киһи көннөрөн биэрэр уже таҥаска. А так чуть-чуть маннык түһэрэн биэрэр үчүгэй 90 градусов. Бу манна эмиэ 90 градусов. Өчөө холбонноҕуна үтүмүстэн буолар. Рукав. Мин бүттэ рукавка улахан илик ох. Бу маннык тоҕуһуон буоллаҕына бу манан эмиэ. Ровно бу маннык барыта уоннуу 12 сантиметр таһааран биэрэҕин. Оччо эмиэ чуть ой. Буолан биэрэр. Онно бу манжетаҕа сылдьар. Ону манжетаны булаат кырыйан кэһэр ордук кырыйан кэһэр не очень. Лучше баарха деген буолар дии камзолга үрдүтүгэр рукав үрдүтүгэр тигэр ордук. Двойной буолар. Били откидываешь, да? Аха. Ону тигэргитин наоборот бу манан мыыланаан игин бэлиэтиигит эбэтэр туох. Оччону алларатын маннык киткин аҕамна. Аха, ну наһаа биллибэт. Үчүгэй. Бу маннык буолара ордук, чем шов киирэн биэрэрдээҕэр. Быдан үчүгэйдик көстөр. Уонна камзолга тигэргэ хайаан даҕаны барытын дублированнай таҥаһы. Иннин-кэннин барытын. Отон тутан иитии баар буолуо. Ох, зато форматын олох үчүгэйдик тутар складкаҕа, рукавтарга буллаҕына, пиджакка Тугу туттар ордук диэтин? Дублерин. Хайаан да дублерины. Рукавка особенно бу маннык үөһээттин. Ити пиджактар ипакаатаах таҥастарга этэбин. Дублерин. Оччону частично дублеринный. Рукавка маннык. Аха, манан эрэ олордон биэрэҕин. Потому что үчүгэйдик дублеринаатахха складка оҥордоххуна оло үчүгэйдик илдьэр. Кып-кыратык подписаннан туттаран биэрдиктаҕына уже маннык Оноото үчүгэй бардык көстөр. Онтон дублерина оһох таҥас наһаа оччото оһох болар. Бу маны полностью барытын дублериннэр үчүгэй дьигинэ. Ото ханнык таҥаһынан тигэҕин? Костюмнай? Камзол костюмнайдар. Аты чэпчэки ити оҕолорго эгин или эбэтэр туох выступайдыыр игин боллахтан габардин аһаа чэпчэки. Үксүн туох Средний сыаналаах этэ. Биир тыһыынчалаах, икки тыһыынчалаах икки ардынан костюмнарбын. Онтон бархатка тугу ылабын? Хыбыл аһатыыбын үчүгэй сыаналааҕа. Потому что иһин биир, биир метр барта барбат. Кусочек оһин сыанатынан ылан көрдөххө, наһаа ыарахан буолбат. Онтон Ол бархаты эмиэ дублеринныгын да буо. Дублеринныыбын. Ону бархаты дублеринныырга хайаан даҕаны соттор үрдүөр буолан баран. Туох Потому что тугун ворсун хайаан кэһэн хапта чүтүктэнэн хаалар. Ойун баархаттаах тугу түттүүргэ баархат өттүттэн батах тиэрэн баран биир өттүттэн соттор үтүөр үчүгэй. Онтон китайскай ити арий чэпчэки баархаттар бааллар дьэ. Ону маннык гыннахха ити направлениета аллараа түһэрди. Маннык приятнее, но оннук була күлүмүрдэс бо таннары иилиэххэ наада, алларааттан үһэ тахсан наада. Өччөө быдан хараарын көстөр, быдан благородно көстөр баархат. Манжетаҕа эмиэ үөһээ маннык тахсарын гына. Направление ворса. Онтон үөһээттэн аллараа түһэр тыла күлүмүрдэс соҕус буолар. Биликтардаах баҕайы. Очень көстөр. Мин бэйэм аны сөбүлүүбүн. Хорох кыракий кылгас шерстяной таҥастар кэллэ. Буолсын наоборот үөһээ тахсар ордук эмирийдэххэ. Оннук быдан үчүгэй Тигэргэ көрөр. Аха, ону көрө-көрө. Особенно направлениелаах, уруһуйдаах таҥастарга ити направлениетын олох үчүгэйдик көрө-көрө, зеркально наада. Уонна воротникка эмиэ. Дьонно үчүгэйдик толкуйдаан хайыахха наада, потому что воротнигын быһаҕа итти, ону иһин бит таннары сылдьар буолан хаалар. Онно буорсун үчүгэйдик көрө-көрө. Эмиэ алларааттан үөһээ тахсыахтаах. Бу кытыытыттан маннык. Буорса үчүгэйдик кытар. Онно бүттэ. Нюансов сколько. Самое главное декотировка рубашкаҕа особенно хыбы таҥастарга, потому что итиччэ тикпиккэ туһуйтардахпыт чакалы олорор Буолай күччү. Улахан байгыттыыр. Оны самый үчүгэй дублерин, дублерин оһох тиктахха олорор Ото дублерин араас буолар. Аха, ону на тканевой основе. Флизелин ботах. Флизелин була тоққа үчүгэй. Олбох, наһаа суйуллубат малларга. Флизелин бумажный буолан суйдахха кэлин хайа баран хаалар. Ойын тканевой основа дублерин. Оны чараас трикотажный дублерин наһаа предлагайдылар. Оны мин сөбүлээбэппин. Трикотаж чап-чараас тардыстар. Лучше туох арий хыналаах бес мэһээх, алта мэһэхтаахтар бааллар дии. Ол оннук на тканевой основе диэтэххэ арий халыҥын диэн этиэххэ наада. Трикотаж биир Вот эти воротниковый диэн бар буолааччы. Это аһары ону туттубат. Наһаа. Нет, стойкаҕа гыммат Ох, мин стойканы игин тутар тигэрбэр икки өттүн дублеринныыбын. Оннук чарааһына, а то наһаа халыҥ тигэргэ да тиэрэргэ даҕаны оччотоох. Хороҕо тиэрдэххэ маннык куһаҕан көстө сылдьар, неаккуратно. Оһен олорун почти туттубаппын. Лучше кытаанах наада буолар икки өттүн дублериннир. Бу, например, камзолга бу маннык, онно подборт эмиэ баар дии. Бу маннык ис өттө подклад өттүтүгэр бу подборта. Маны эмиэ дублеринныыбын, полочкатын эмиэ дублеринныыбын, двойной дублерин буолар ингир. Ну, зато тимэх иһиттэххэ манан кытары үчүгэй буолар гына. Бу маннык курдук туох тахсыбат. Алааны. Старый. Бүттэрэ. Элбэх информация. Вопрос да? А то оҕо киэнигэр, конечно, роста улаханы оҥорор. Лучше улахан буолуон биир оҕолоотор кыра оҕолорго. Например, оннук улаханы ылан баран, эбэтэр эттээх паай оҕолор бааллар этэ. Онну улаханы ылаҕын по объема, уонна кэлин примерка ханнын кыччатан биэрэр ордук. Сиэҕин кылгатан биэрэр. Тоҕо киэнин переделкалыгы будан проще. Примерка кэнниттэн үчүгэй. Онтон оҕо гиэнэ холобура аҕыс саастаах оҕоҕо хас метртан таҥастааҕыный? Например, туохха? Туох камзолга. Камзолга чэ икки иккиттэн үһэ. Складкатыттан эҥин тутулуктаах камзол оноолоох дии. Маннык. Аны көрдөрбөтөхпүн. Маннык кэлэр. Бу Паталий. Уонна бу мантан тэлээрэн биэрэр дии камзол хардары-таары. Ол иһин, например, спинкабыт манан кэлэн баран бу тэлээрэн биэрэр. Маннык уонна өссө манна складка эбиллэн биэрэр. Ол иһин үс игин икки аҥаар метрэ. Арааһынай аһа. Бу манныктаах буоллаҕына, хороҕо ойоҕугар эмиэ баар. Тоһох буоллаҕына эмиэ аҕыйах. Манна хорулла сылдьар. Расхода. Двухбортнай, однобортнай, например, бу двухбортнайдар сылдьаллар. Расход бу для мужчин, для детей бу сылдьар. Икки икки аҥаар игин бу. Оо, оннук маннык итинник туохтаабаккын сложная. Сложная. Ага, оннук былаана аччытан биэрэҕит. Инне били Главное, Онно буллаана тисмаалары була тигэ олороммут. Сразу Куругар да? Ата онно боростуой иһитинэ сылдьар. Эбэтэр булаан Аны ити готовай курдары таҕатта. Бу готовай. Итини буллаары тимирдэрин сууран баран точка эбэн биэрэллэр. Специально. Кожаҕа бэлэм. Ата үксүн тимир ылыллыбат. Эбэтэр хаҕырыллан биэрэр. Бүтүн наһаа тыытылааччыта хоҕо. Разница төһө буолар тимирин разницата? Оннук оҕо. Уже көрөн. Хайаан даҕаны нечетное количество буолуохтаах тимирин. Нечетное количество. Нечетное. Курга. Үс алта тоҕус Да. Бу тимэххэ, например, мин эмиэ тул көрөбүн. Үс эрээт тимэх оҥоробун, эбэтэр биэс эрээт ахалыыга титэри. До талия эрэ тимэхтээччи манан үс буолбакка, например, двухбортный была дьэ бу. Бастакы эрээт, иккис эрээт, үһүс эрээт. Талия үрдүнэн уонна курданан кэһэн манан тимэҕэ оһох буолар. Эбэтэр наһаа маннык аһыллар диэтэхпинэ кнопка иһитинэн тигэн биэрэр. Эбэтэр ситэри биэс эрээт. Үс түөрт эрээтин оҥоро сатаабаппын. Үс биэс. Бу манан ити харысхаллар эмиэ үс харысхал. Түөрт игин буолбат. Уонна хас тикпит шовпутун барытын үтүктээн иһэр сразу үчүгэй. Бүтүтүөр ботах. Влажная тепловая обработка ВТО сразу барытын хайаан истэххэ үчүгэй буолар. Например, көхсүн тиктим бу манан дии. Онно же сразу үтүктээн кэһэбин баарыгын үчүгэйдик туора. Хас тикпит сиккитин барытын Аккуратный буолар. Оччой будан аккуратный олох харахха көстөр буолар. Үтүүгү баҕас үчүгэйдик үтүктүөххэ наада. Онтон бүппүтүн кэннэ эмиэ полностью уже. Имби рукав игин тиэриллэр, хайыыр, онно уже ким кумаланар. Онтон ити оо рубашка да тигаҕын холобура ол уже габардинтан тигэр буоллаххына ханна көҥ өҥ болоҕо барсар обычно Билигин икки уже өҥ өҥ гыналлар билигин уже хайдах баҕар. Ким хайдах баҕар. Оҕо быдан бассарынан, хайдах өҥөйдүүллэринэн. Туох холобура туох халлаан күөх ханнык өҥүнү кытта хайыыр дьүөрэлэһэр Соответствие. Аты мин ону маҕаһыыҥҥа уже тутан көрөбүн. Араас барыта. Мин не Потому что разбираюсь халлаан күөх Алина. оттеноктарын элбэх. Хараҥа халлаан күөх ырдык, өссө таҥастар Кэлин сорох булаана матовай таҥас, сороҕо була глянецтаах таҥас дии. Ол олох сложно була маҕаһыыҥҥа ыйыталаһар ордук. Ону мин өссө тутан көрөбүн, уонна тисмаалыы кулахны үрдүтүөр ууран көрөбүн, уонна көрөбүн. Бардым бииргэ тута. Биир көстөр арый. Олох ыарахан була маҕаһыынтан ыытылаһан көрөр ордук. Манна бу өҥ диэн Манна рубашка материалын элбэх баайын хоруйбуккун да. Онтон чисто практически эһиги элбээтик тэххэтибат да. Ханнык ордугуй быһыыта? Это вискоза үчүгэй. Вискоза бастаан тигэргэ. Потому что искусственный, конечно. Но киһи тэһин биттилэр дии. Штаб вискоза диэн бааллар дии. Вискоза диэн прямо оннуга. Вискоза, искусственный. Штапельга майгынныр халыҥына. Но наһаа кумаламмат, суйан иһин таһаардах ити кумаланан хаалбыт ботох үчүгэй. Бөҕө. Уонна киһи этэ, хин бик киэҥ хоҕус буолан киһи этэ тыына. Мин хайым бэйэбэр даже рубашка читэн. Платьяҕа кытары киэҥ таҥаска үчүгэй. Онтон натуральнай оҕоҕо наһаа тута сатаабаппын. Дорого. Онно киллер билетергылы ыһыах, ну ыһыахха хайыыллар. А так вискоза иппити ыһыах күннэргэ үчүгэй рубашкаҕа. Онтон габардин рубашкаҕа бассыһам. Наһаа халыҥ. Онтон габардин камзол. Оҕолорго чаҕына туох ити камзолларыгар туох эмиэ Чэпчэки оҕус костюм. Габардин олох тахсар. Аҕайахта кэтэллэр дии биир иккитэ, биир икки сыл даже. Онтон эбэтэр арий үчүгэйи баҕарар буоллахха костюмнайдар. Ну үчүгэй гыналахтар эмиэ бааллар. Аҕыс мөһөххө бааллар. Костюмнайдар халыҥ баайалар баттар. Оннуктар эмиэ бааллар. Габардин үчүгэй Школьный формалар им бата габардин олар кэлэн. Сылы быһа кэтэллэр. Наадын баттар. Ол үчүгэй уонна подкладка мин хайаан даҕаны вискоза туттабын. Эмиэ. Ити хыаналаах подкладым. Обычно ити мөһөөх биһиннээх ики мөһөөхтөх подкладтар олох туттубаппын. Ол олох уу оҥорор киһи эбит. Мин аны туттубаппын. Онно хайыыр сиигинэн тыыра барар этим со временем. Подклады хыбы гыналлар да. Хайыкка хэп? Хөрүөстэ хэтиит. Глянец Халтырыйар устарга кэтэргэ проще. Ой, эн тугу туттабын? Вискоза. Вискозный подклад. Вискозный подкладочный. Ага, ити вискозный в основном токко туттулар. Шуба эн иһигэр огуречек курдуга уруйдаахтар баар буолаллар дии. Ол олох үчүгэйдэр. Улахан да киһиэхэ кыра оҕолор. Онтугун подкладыҥ. Хыаната Таһаспын кытта биир оҕус буолуон сөп аһаа. Онтон туохха эбэтэр тугу туттааччым штапель натуральныйдарда ХБХ-га. Сымнаҕас үчүгэй, онтон батист наһаа сиигинэн бара сылдьар не очень. Платьеларга особенно штапель, халадайга. Халадайга подкладыш штапель гынаан. Хин хыналаах, но үчүгэй. Онтон однотонный штапель бар буолар? Бар. Махан штапель үксүн туттабын. Любой оҥо. Эми сырдатар. Онтон ол подкладын бииргэ тигэн таһаараҕын да или били урукку курдук туох кэмбинээски курдук тигэҕин. Халадаайга да бииргэ. Кэмбинээски. Онтон туох сетка ин таҥастарга оннук кэмбинээски курдук оҥоробун. Биир отдельно кэтэн буллаҕын. Онтон классическай хос халадаайдарга бииргэ тигэр ордук. Уже сплошной. Рукаватын туох. Рукавка хаһан да подкладтаабаппын. Туох холбуугун дуо диэн ыйытабын. А, аха, рукав, ити подкладым буланым моонньутунан холбуубун, рукавынан уонна талиятынан. Например, үөһээ өттүн. Боковойун холбообоккун да? Холбонор им бир. Барыта хан бир оннук холбонор. Ровно үөһээ өттүн хайдах тигэҕин даҕаны ис өттүн оннук тигиллэр. Ананчы, онно тугун юбкатын боллааны киэҥ оҥоробун. Сборкалаан эбэтэр талиялаан. Иитинэн эмэ подклад Халадаайга. Олох көбүскэнэ маннык По отдельности либын кытары юбкатын эмиэ туспа, барытын тус-туспа. Хайдах ити основнойун быһабын, оннук же подкладпын быһабын. Просто кылгас туох байбараҕа дылы уһуннаах оҥоробун. Байбара аллараа түтүөр подкладнаах Халадаай туспа кинигэ баар. Туспа мастер Вопрос элбэх буолар. Олус үчүгэй бэрт мастер-класс иһиттибит быһыылаахчы. Дэн өйдөөтүбүт, толору эппиэти хоруйу ыллыбыт. Онон махтаныаххайыҥ бу ааптарбытыгар Намына Афанасьевнаҕа.